Akhir-akhir ini angin bertiup kencang. Kira-kira adakah amalan yang perlu kita lakukan? Dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ketika angin bertiup, beliau berdoa, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu kebaikannya dan kebaikan yang dibawanya dan kebaikan yang dihembuskannya. Dan aku berlindung kepadamu dari kejahatannya dan kejahatan yang dibawanya dan kejahatan yang dihembuskannya. Hadis riwayat Muslim. Sekian, semoga bermanfaat.